Manera m'a bisa bosnan tabata aki nan djarason, e sifra di Covid e ultimo siman a baha, e siman aki nan ta baha tambe. Pero e porcentahe di test ku ta positivo eigenlijk ta no ta baha. Ke men mi ta kere ku nos ta haña menos hende ku ta bin test, anto p'esei e numersnan ta baha. Pero di berdat e ta keda mesun kos, pero menos hende ta bin. Mi ta kere e dia di fiestanan, ya, nan tin otro kos pa hasi, nan no ta bin test, pero e sifras ta eigenlijk keda mesun kos. Anto e asuntu di vakuna, ya, e ta subiendo poko poko. Tur siman mas o menos un 100, 150 hende ta bin bei den sporthal. Pero awor aki, ora nos ta bai den bario, nos ta ekspektá ku nos ta bai subi por ta un 200, 300 hende por siman. Ta bon pa nos enfatisá ku nos tin ku biba kuné, pero ta bon tòg pa nos sigui vakuná. Korekto, pasobra nos no tin ku lubidá ku nos a yega e punto akinan pa vários motibunan. Un di e motibunan ta vakuná, pasobra vakunashon ta e úniko kos ku ta protehá e kurpa. Anto nos por a habri e isla dia 3 di mart. Anto no solamente pasobra Omicron ta mas leve, pero tambe ku tin hopi hende vakuná, espesial esun vulnerabel. Anto esei ta laga nos haña mes komplikashon, mes hende ku komplikashon. No solamente pasobra e Omicron ta leve. Anto e úniko problema ku nos tin awor aki ku aparentemente despues di un ratu e efektividat di e vakuna ta baha. Anto espesialmente esun ku ta vulnerabel, nan tin ku bin buska nan booster. Anto pa nan tur 60 bai ariba, hende ku Down syndroom, hende ku ta biba den un kas di kuido, nan por bin pa un booster tambe. Tabata tòg un otro tema ora ku bin dòkter kinan pa loke ta e variantenan di henter e virus mes di Covid. Kon leu nos ta ku esaki? Awor aki esun mas dominante ta Omicron number 2, moda di bisa ku esun o promé mi kere mi nan yama BA1, esun ku a drenta den mitar di desèmber. Awor nos tin BA2, anto esei ta dominante den nos muestras ku nos ta manda, mi ta kere 80% ta BA2. E ta pega mas ku BA1, pero e ta mas leve atrobe, ku ta bon. Anto mi ta kere di un banda nos tin dje hopi hende ku wòrdu pegá ku BA1 kaba, ku nan no ta kla pa wòrdu pegá ku BA2 ainda.